Hoy dongjan kanang dongjan. Sige biya ko kanang handom sa imha dongjan. Mobalik ka dinhi sa ako kay sakit kayo sa dugan dongjan. Imo kong bigyan sa wala ray rason dongjan. Ngano man to dongjan tungod ra sa asin na wa ti kahatagi. Okay. Grabe naman po dongjan. Uy, naay daghang asin diri sa balay dongjan. Hatagan ti ka dongjan. Kanang usa pa ni ka kuan dongjan. Usa pa ni ka sudlan ng dongjan. Dara dongjan among asin. Charong dili ka asinan ano dongjan. Ngita pa kag dumudra sa asin imo kong gibiyaan. Kalami na ko dongjan. Parat na may pagka tamis. Dongjan kanang dugoy na jud ko sighandong ni dongjan. Balikin ko ni. Balikin ko ni dongjan kay ginawa ko sa mga haluk, mga kanang hag. Tris dongjan, uy, balika na entong ko diri dongjan. Nganong imo man kong gibiyaan dongjan kay tungod ba sa asin. Kana hadlangan ko dongjan ha sa inyo ha kanang usa ka sakong asin dongjan para dili na ko nimo biyaan.